mairok sabai sing tabuk thang tonglai ke bisal goro bike number plate na han bagi hingke tai norok jara tau phone ane channel ketal ko hingke norok subscribe rok hingke subscribe rok hai tai norok ani video non chajak hingke like comment rok hanya tapok di hingke norok ani video no share kare nai jongni tabuk sing thang tongo bisal goro nai jongni norok. Sing tabuk bisal goro bike showroom sabo hingke tabuk sing thang tongo sini bike number plate thapani bagi tai aro kwbang ma bike dami dami bike tongo tai pai mano kaham kaham bike rok je paine bwskanai paiphi mano borok ni dukan o. A few moments later. Hingke sing hani hai tei sana bagi asajak lai ukhai ko angke achukui sai tongo phatai bisa hai. Sing dog TV no khabai sing tang mo thai nai ro nai jong sing bijan sa. Thousand years later.